Masibulise ngamini namhlanje we're covering an interesting story sabahlali baseNxarhuni, and I think that's why ndiqonda mandenze a pre-video before siyosicoverisha. There is this tendency, man, when guys, I think yabahlali ne, when there is new abahlali baseNxarhuni bathi phofu banike abantu umhlaba babasikela and obama benze extension of ilali yabo. That's a story endisifileyo ngabo. If we say wrong, then can sikorekish because we're going to cover son extension obama benze extension ilali babanika lo mhlaba, and those people they are the committee yabo bane committee yabahlali apha elalini, so yabasikela and yenzeka yaqhubekeka bahlala, and apparently kuhamba kwexesha now there is umlo between aba bahlali belali plus naba bantu bebesikelwe umhlaba, and umlandi ingxaki yoba aba bantu bebesikelwe umhlaba nawo bane committee yabo basikela abanye abantu. Yeah, understand. And the reason why I'm covering this story because it's interesting because there's a magali apha ezilokishini. It's similar. There's a magali apha ezilokishini and a magali apha ezilokishini, like for instance pha kumka 5 ku-E akhona magali pha asezantsi pha, and la magali actually they were meant ase-areeni yaku-E, and they were started by abantwana baku-E, understand. And after ixesha then yathathwa okay kwaba kwi-committee ngoku yabantu abahlala emagaleni, and I think kulapho ingxaki ziqala khona ila committee yabantu abahlala emagaleni. And now the committee ibihlala ko-forum ikhutshwe, and now the committee yabantu abasemagaleni, now you've got aba bantu befuna indawo, now they are in charge of lo mhlaba, basikela abanye abantu abangangoba walapha, and babuke babeka i-terms and conditions zabo ezintsha. And you've got umntu like for instance kusuka umntu ngapha eNxarhuni nimsikele ka-5, and all of a suddenly now xa niphinda ke ngoku nina abantu bako-forum nifuna ufaka abantwana benu mhlambi masithi kugcwele kuloo ndlu apha, now ufuna niphinde niyocela umhlaba kulo mntu ebezocela umhlaba kuni. I hope you understand the dilemma, understand yale nto, or the ambiguous balento, understand yoba the person ebezocela umhlaba now ngoku funeka kucelwe kuye umhlaba, and now we in control, or understand of umhlaba that was eqaleni ibingumhlaba obulawulwa yi-community ehlala ko-forum, and now i-community yako-forum xa ifuna emagaleni funeka iyocela ke ngoku to the people abahlala emagaleni, understand. And hence we're curious because it's not only Nxarhuni that is having the problem apha, hence I'm saying we need to cover this story sivo basophela kanjani na. I'm not saying kwenzeke leyo into, but the hope oba understand oba this is why I'm covering the story, and just I want to know uba izophela kanjani na, because the same problem sine problem elahlobo thina bantu bahlala ko-forum sisikele abantu kufika umntu wangapha eAberdeen afike simnike indawo makahlala apha ezongomsebenzi. Now the person waseAberdeen emagaleni bamenze u-chairperson, and now the people basemdazana funeka bocela indawo yohlala to kumntu waseAberdeen or umntu waka-7 or umntu waka-10, nina ningaba ka-5 ibiyindawo yabantu yalanti ekufutshane to kwaba-5 yabantu baka-5 ibilawulwa ngabantu baka-5. I hope uyandiva, but that's a story that we're covering today. And one thing ebethe soyicoverisha is istory sakwa I'm driving istory sikanene and the community yala area kanene bithe izoza namhlanje, so we rescheduled ixesha from 1 to 2, so they are still coming. And I'm also going to cover and send thunyelelwe imoto ke ngenxa ye-resources to cover a story a match that is going to the Premier's office today. So yeah, there are a lot of things that are happening.
that esibhizi zizo namhlanje. Ndithi mandini-update nje ningathi hayi sihleli nje. Yesterday bendiyozama ukulungisa imoto, but yeah, today we're busy with ezo zitori. Ndisendi lapha uyodibana naba bantu. Thank you. So dibana late.